Hay yaşayasın kardeşim. Da tandır ekmeği bulamadın mı? Hay kurban olduğumun yiğidi. De bakalım kardeş. Ertuğrul Bey'imiz Çin'e gidelim dese peşinden gider misin? Ertuğrul Bey'in Zühre Yıldızı'na gidiyoruz desin yeter. Ben kanat takar uçarım Bamsalp'imi bilmez misin? Hay maşallah sana. Hay maşallah. Hey maşallah. Beyim bu yiğitler oldukça gidemeyeceğimiz yer, fethedemeyeceğimiz memleket yoktur. Müsterih olasın. Eyvallah Turgut. Eyvallah. Eyvallah beyim. Belki de en doğrusu Ertuğrul Banu Çiçek'le buluşmazdan önce bu gece işi bitirmektir ağabey. Otağına girip onu öldürecek halim yok ya. Kendine gelesin artık Aytolu. Yaralı, gururu incinmiş bir erkek bunu yapabilir. Nasıl? Tuğtekin, avradı Gökçe'nin gönlünde yatanın kim olduğunu bilirse ne eder sence ağabey? Öyle değil mi Goncagül? Elimden geleni yaparım hala. Ertuğrul, Buyur abi. haklı çıktın kardeşim. Hayırdır abi? Gümüştekin, Doğan Alp'i yarın kervansaraya götürecek. Onu işkence edeceği belli. Yaşatmayacağı da kesin. Doğan Alp'i ona vermeyeceğimi iyi biliyor. Gözlerinizin içine baka baka beni davet etti. Onu askerlerden alırken seni öldürmek falan mıdır o soysuzun niyeti? Hayır abi. Benim de katillerle işbirliği yaptığımı ispat etmek ister aklınca. Doğan Alp'i alırken askerlerini öldürmemi ister. Böylece isyan ettiğimi göstermektir derdi. Beni öldürdüğünde de kendince haklı olacak. Ne senin ne de anamın söyleyecek hiçbir şey kalmayacak. Ne edeceksin Ertuğrul? Yarın Doğan Alp'i askerlerinin elinden kan dökmeden alacağız. Ya Gümüştekin? Eğer haklıysam Doğan Alp'i askerleriyle önden yollayacaktır. Sonra da bizi takip edecektir. Bakalım kim kimin tuzağına düşecek. Şu konuştuğumuz şeylere bakın kardeşlerim. Kendimizi bildik bileli başımız beladan kurtulmadı. Ruhu şad olsun rahmetli babam. Ömrü boyunca Alptekin'le uğraştı. Çürüttü ömrünü. Sonra Kurdoğlu. Şimdi de Gümüştekin. Ne zaman bitecek bizim çilemiz? Belki de bizim kaderimize düşen bu olur ağabey. Kendi yurdumuzda, kendi adaletimizi kurana kadar bu yaşadıklarımıza mahkumuz ağabey. Bu fitneler bizi derviş gibi terbiye eder. Hakikatimiz de, durumumuz da budur. Bize düşen de Allah'ın izniyle bu fitnelerle savaşmaktır sonuna kadar. Doğru dersin kardeşim de. Gayrı benim mecalim kalmamıştır. Keçi güttüğüm günlerin hasretiyle yanar tutuşurum. Selcan Hatun'la koca